Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. 26 азы размӕ арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр службӕгӕнджытӕ. Парламенты сӕрдар та йӕхимӕ райста цӕрджыты. Проблемӕтӕ скъуыддзаггонд цӕудзысты цадӕггай. Арфӕтӕ исы адӕмон артисткӕ ӕмӕ поэт Галуанты Люда. Стыр гоймаг нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ службӕгӕнджытӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс. Ӕрвылхатт дӕр уыдысты райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты фыццаг рӕнхъыты. Абон цытджын церемонийы рӕстӕджы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы службӕгӕнджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ис ахӕм професси Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын. Ацы ныхӕстӕ хауынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ дӕр. Абон къорды сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 26 азы. Уый цытӕн цытджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты къорды уӕнгтӕ ӕмӕ уазджытӕ. Арфӕ ракӕнынмӕ сӕм ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц зын ӕмӕ тӕссаг куыст. Уыдон кӕддӕриддӕр сты раззагдӕртӕ, хъахъхъӕнынц ӕхсӕнадон фӕтк. Фактически ОМОН в те тяжелые годы был единственной организованной боевой единицей, которая приняла на себя нелегкое бремя обеспечения правопорядка на территории многострадальной Родины. Бойцы ОМОН с риском для жизни осуществляли охрану жизненно важных объектов, сопровождение грузов, так необходимых для выживания населения в условиях его блокады. Молодой и немногочисленный отряд ОМОНовцев начинал свой путь практически с нуля при отсутствии вооружения, техники и экипировки. Самым старшим и опытным был основатель и первый командир отряда Вадим Газаев. При отсутствии материально-технической базы трудно было создавать организованное боевое дееспособное подразделение. Однако воля и целеустремленность командира и бойцов отряда, верность своему долгу позволили преодолеть все эти преграды на пути становления и формирования отряда. Бирӕтӕ сӕ фӕмард райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтӕй 14 хорзӕхджын ӕрцыд паддзахады уӕлдӕр хорзӕх уацамонгӕйӕ. Уыдонӕй ӕхсӕз саумӕлӕты фӕстӕ. Бирӕ азты размӕ къордӕн лӕвӕрд ӕрцыд хӕстон тырыса. Ныр мидхъуыддӕгты министрады структурӕйы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд у иуыл хӕстхъомдӕр. Уважаемые ОМОНовцы, дорогие боевые друзья! В очередную годовщину образования отряда милиции особого назначения имени Вадима Газаева, славного боевого отряда, желаю вам всем больших успехов в службе, здоровья, благополучия в семьях, сплоченности, огромных успехов в деле обеспечения мирного созидания народа Республики Южная Осетия. С праздником вас всех! Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Товарищи командиры и бойцы отряда милиции особого назначения. От руководства Республики Южная Осетия, от себя лично, от народа Республики Южная Осетия поздравляю вас с 26-й годовщиной образования. Желаю вам крепкого здоровья, бодрости духа, неувидаемого настроения и стремления повышать свои профессиональные качества, знания, вооружения и техникой вам вверены. Вы прошли достойный путь своего становления, становления во время тяжелейших условий жизни народа Республики Южная Осетия и развития республики. Иу уысм ӕдзӕмӕй лӕугӕ ссардтой Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, уыдоны рухс нӕмттӕ. Почтите их память минутой молчания. Вы принимали активное участие в отражении агрессии Грузии против Республики Южная Осетия. Вы защищали правопорядок в Республике Южная Осетия. И все шаги вашего становления Стремление улучшить ситуацию в Республике Южная Осетия нашли свое отражение в наградах, которые получили сотрудники отряда милиции особого назначения. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Дӕлбулкъоны цин лӕвӕрд ӕрцыд Хъазиты Зелимӕн. Цытджын хайы фӕстӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ дидинтӕ сывӕрдтой, сӕ ӕмгӕрттӕ чи фӕмард, уыдоны цыртытыл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд абон. Парламенты сӕрдар та абон йӕхимӕ райста цӕрджыты. Сӕ проблемӕты фылдӕр хай уыд цӕрӕнуӕтты фӕдыл. Цӕрджытӕн ма цы проблемӕтӕ уыд, уыдон фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр та радухат йӕхимӕ райста республикӕйы цӕрджыты, бахатыдысты алыхуызон фарстытимӕ, сӕ фылдӕр уыдысты цӕрӕн хӕдзӕртты фӕдыл. 2 азы августы хӕсты рӕстӕджы чи ныппырх, уыцы хӕдзар сцалцӕг кӕныны фӕдыл парламенты сӕрдармӕ бахатыд Дзӕгъиаты Уляна. Уый йӕхи тыхтӕй бацалцӕг кодта цӕрӕнуат, фӕлӕ ныронг дӕр тӕдзы йӕ агъуыст. В восьмом году крыша, дом, сказали, что на 70% вообще разрушен был мой дом. Потом на 40% кое-что мы сами восстановили, да, чтобы нам негде было жить. Через год крыша течет, окна... Проблема в крыше, В основном крыша, окна тоже не ахти, но в основном крыша. Парламенты сӕрдар ныфс бавӕрдта, кӕй ӕркӕсдзӕн ацы фарстмӕ ӕмӕ йын фадӕттӕм гӕсгӕ кӕй баххуыс кӕндзӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Гасситы Петрмӕ ма бахатыд октябры уынджы кӕрон цалцӕггонд цы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ цӕуынц, уыдон цӕрджытӕй сӕ иу Чилӕхсаты Зинаида. Уый йӕ сахъатджын сӕры хицау йӕ дыууӕ стыр чызджы ӕмӕ йӕ фыртимӕ кӕцыйӕн ис бинойнаг ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны дӕр, цӕрынц цӕгаттаг микрорайоны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ октябры уынгыл уыдонӕн ис ӕртӕ хатӕны фатер, ӕмӕ ӕппӕт бинонтӕй дӕр уырдӕм цӕрынмӕ рацӕуыныл разы не сты. Бошдыстӕм иннӕ горисполкоммӕ. Мӕ тамам не мбӕлы. Иосимӕ дам качал этот документ Jedno северни ме на Норвестуй. Севернистам. Манин фастама арвитен чурдам. Видом ди времени. Мох фастама на хажано чарстам мадуа чазмалак. Ма одуна то сахи кому может кемстум шмоца дуардам ротам бутар кенч. Очередь очередник там дом дачестам. Ума малак куда очереди. Мама на дуардам шма ротар бутар кенч. Если вам дадут квартиру, да? Я надеюсь, что дадут вам квартиру, то уже будет все понятно, там уже снимается вопрос, как бы, да? А если не дадут, то у вас уже основания есть для того, чтобы туда не уходить. Основания у вас некуда нам идти, мы возьмем ничего. Чиныг мыхуыры рауадзынӕн финансон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл парламенты сӕрдармӕ бахатыд Хетӕгкаты Къостайы ӕхсӕнады сӕрдар культурӕйы сгуыхт кусӕг Тадтаты Юзан. Я издаю книги. Создала Совет молодых и начинающих писателей. Ирен молодой, то есть совсем молодые, не начинающие, там, 60-летние, 70-летние, которые в старости начали. Есть у меня книга готовая уже, а у меня средств нету. На издание? На издание. Ирен хат قوي من رачистут это барын сразу мы проект это рассчитай все это. Гасситы Петр загъта, зӕгъгӕ, ӕркӕсдзӕн йӕ куырдиатмӕ ӕмӕ фадӕттӕм гӕсгӕ уымӕн баконд ӕрцӕудзӕн, цал сӕ бон суа, уыйас ӕххуыс. В любом случае готовить надо, правильно? Да, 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 да. Давайте подготовьте и подходите тогда. И тогда я вам этот подготовленную тему конечно, принесу. Конечно, да. С расчетами? Ну, с расчет, конечно, с расчетами. Тадтаты Юза ма парламенты сӕрдармӕ бахатыд, цӕмӕй финансон ӕххуыс бакӕна зынаргъ хостӕ балхӕнынӕн. Парламенты сӕрдар адӕм йӕхимӕ райсы рӕстӕгӕй рӕстӕгмӕ. Цӕрджытӕ цы фарстыты фӕдыл бахатынц, уыдон вӕййынц алыхуызон хӕдзӕртты, социалон нысаниуӕджы, финансон зындзинӕдты куыстӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Ӕмбӕстӕгтӕ цы фарстыты фӕдыл бахатынц, уыдонимӕ базонгӕ вӕййынц ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуынц фадӕттӕм гӕсгӕ. Цоциты Фатима, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 12 фарсты, уагъта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Дзырд цахӕм фарстытыл цыд, уыдон фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 12 фарсты. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Зауыр фехъусын кодта, комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Алан сӕрибаргонд кӕй ӕрцыд йӕ куыстӕй ӕмӕ йӕ бынатмӕ бавдыст кӕй ӕрцыд Кокойты Гульназийы кандидатурӕ. Уый ацы къабазы кусы 2007 азӕй. 2012 азӕй фӕстӕмӕ та у хайады сӕргълӕууӕг. Иумиаг хъӕууонхӕдзарадон сфысты фӕдыл законы проекты фӕдыл доклад сарӕзта паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал. Уважаемый Эрик Георгиевич, уважаемые коллеги, на ваше рассмотрение и одобрение выносится проект закона о всеобщей сельскохозяйственной переписи Республики Южная Осетия. Проект прошел все необходимые экспертизы, в том числе в Министерстве юстиции, во всех других ведомствах. Члены правительства имели возможность ознакомиться с проектом закона. Дело это нужное, как отметил уже Эрик Георгиевич, на сегодняшний день крайне актуально. Потому прошу вас рассмотреть и одобрить проект закона и внести на рассмотрение парламента проект закона о сельскохозяйственной всеобщей переписи Республики Южная Осетия. Хъӕууонхӕдзарадон сфыст хъуамӕ уагъд цӕуа 10 азы иу хатт. Уымӕ хауынц юридикон ӕмӕ физикон гоймӕгтӕ, зӕххы фадгуытӕй пайдагӕнджытӕ, сӕ хицӕуттӕ ӕмӕ сӕ арендатортӕ. Тыбылты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалдӕр хатты фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Ӕмӕ дзырд цыд бирӕ фарстыты фӕдыл. Уыдон цӕттӕ сты алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Законы проект ист ӕрцыд ӕвӕрццагӕй ӕмӕ ӕруынаффӕйы нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд парламентмӕ. Милицийы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл доклад сарӕзта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Кокойты Тарзан. Уважаемый председатель, уважаемые члены правительства, в целях совершенствования деятельности органов внутренних дел нами разработан проект закона о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о милиции. Изменения вносятся всего лишь в одну статью этого закона, где говорится о приеме граждан на службу в милицию и увольнение из органов внутренних дел. Это статья 20 закона о милиции. Проект растыл банымадтой хицауады ӕппӕт органтӕ, ӕмӕ йыл уӕлӕмхас хӕрдзтӕ фидын нӕ хъӕуы. Ивындзинӕдтӕ бандӕвтой мидхъуыддӕгты министрады органтӕм куыстмӕ райсыны фӕдыл уавӕртыл дӕр. Милицийы куыстмӕ ист нӕ цӕудзысты, тӕрхон кӕуыл ӕрцыд, ахӕм адӕймӕгтӕ. Афтӕ ма службӕйы дисциплинӕ гуымир ӕгъдауӕй чи фехӕлдта, ахӕмтӕ дӕр. Ацы законы проект дӕр нымад ӕрцыд растыл. Ӕмӕ йӕм ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд парламентмӕ. Экстремистон архайды ныхмӕ ныхмӕлӕуды законмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проекты фӕдыл доклад сарӕзта юстицийы министр Лалыты Залинӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 2017 азы 6 октябры Уӕлдӕр тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ динон организаци Свидетели Иеговы нымад ӕрцыд экстремистон организацийыл. Афтӕ ма тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ юстицийы министрад хӕсджын уыд ӕппӕт райсгӕ ӕрмӕджытӕ ныммыхуыр кӕнын. Министерством юстиции были внесены ряд изменений в наш закон. Ликвидированы экстремистские организации, религиозные организации, чтобы они публиковались в средствах массовой информации. И это и в сетях интернет, и в газете «Южная Осетия» «Хурзарин». Юстицийы министрады ис ахӕм хайад, кӕцы регистраци кӕны ӕхсӕнадон, ӕнӕкоммерцион ӕмӕ динон организациты, цӕттӕ кӕны ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕм ӕрвиты ныммыхуыр кӕныны тыххӕй. Ацы законы проекты фӕдыл уыд стыр дискусситӕ. Бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй йӕ фӕивой ӕмӕ ахӕм хуызы бавдисой сфидар кӕнынмӕ. 2017 азы цыппӕрӕм кварталы цӕрынӕн ӕппынкъаддӕрӕй цас хъӕуы ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты сӕйраг социалон-демографион къордтӕ сфидар кӕныны фӕдыл доклад сарӕзта экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий. Об утверждении величины прожиточного минимума душу населения по основным социально-демографическим группам населения по республике за четвертый квартал 2017 года. Процедура эта достаточно традиционная, она повторяется из квартала в квартал. Предлагаю, это самый проект постановления, предложена пояснительная записка, в которой расписаны все основные показатели и их динамика. Республикӕйы районты администрациты сӕргълӕуджытӕ докладтӕ сарӕзтой районты администрацитӕн иууыл къаддӕр штатон структурӕ ӕмӕ нымӕц сфидар кӕныны фӕдыл. У нас есть комиссия по делам несовершеннолетних. Мах что-то так и сказали, что из числа ведущих специалистов мы просто назовем отдел по делам несовершеннолетних. Бывают очень много вопросов именно РОВД, именно прокуратура, именно. Очень часто сталкиваются, есть у них фронт работы, они будут работать и работают. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уӕрӕзмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон хъахъхъӕнынады хайадӕй баххӕст кӕндзӕн ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайад. Хицауады рабадты фӕстаг фарст уыд паддзахадон таможнӕйы комитеты иууыл къаддӕр штатон нымӕц сфидар кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл раныхас кодта таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат. Данный вопрос возник в связи с тем, что в этом году Государственный таможенный комитет начал реализовывать акцизные марки на акцизные товары, ввозимые на территорию Республики Южная Осетия участникам внешнеэкономической деятельности. Там очень большой объем работы, и на тех сотрудников, которые сейчас возложены те обязанности, они уже начинают справляться. Этим занимаются 3 человека. Но хотелось бы, чтобы в Государственном таможенном комитете был именно отдел по акцизным маркам. Штатон нымӕц нӕ фӕфылдӕргӕнгӕ акцизон хайад бакӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Рабадты ма дзырд цыд ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Кӕзаты Елена, Хъоцты Александр, информацион рауагъд Абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны адӕмон артисткӕ ӕмӕ поэт Галуанты Людмила. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад равдыста куыд йӕ актерон дӕсныйады, афтӕ йӕ поэтикон сфӕлдыстады дӕр. Стыр гоймаджы тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 14 февралы йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны адӕмон артисткӕ, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артисткӕ, поэтессӕ, авд чиныджы автор, ӕхсӕнадон архайӕг, адӕмон ныхасы уӕнг, Хуссар Ирыстоны парламенты фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм ӕрсидтыты депутат Галуанты Людмила. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, ацы аивтӕ конд ирон сылгоймаджы чи нӕ зоны. Нӕ адӕмы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, нӕ уарзон артисткӕйыл ӕххӕст кӕны 81 азы. Я никогда не жалела, что я стала актрисой. И не знаю. Я не помню, по крайней мере, такое. Для меня любая роль, она была как бы отдельно от всего единственной. И я, естественно, вкладывала все, что я могу. Нет, для меня было все равно, что комедия, драма, трагедия. Я когда обычно режиссеры говорят, когда параллельные спектакли ставили, они спорили, я возьму Голованова, я возьму. И я говорила, хватит мне эти трагедии, мӕ зӕрдӕ нал бӕззыди уже. Дайте, говорю, мне комедию, хоть по дурака поваляю чуть-чуть там. Вот так. А так мне все равно было. Но чаще они мне тяжелые роли давали. Театралон сценӕйыл йӕ ирд ролтӕ хаст ӕрцыдысты национ театры къӕбицмӕ. Ныр дӕр хурӕнгас ӕмӕ цӕрдӕг, дисы ӕфтауы йӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ йӕ уды фидардзинадӕй. Уый у цӕвиттойнаг йе мкарӕнтӕн дӕр ӕмӕ йе взонг коллегӕтӕн дӕр. Хъыгагӕн, Людӕимӕ никуы куыстон сценӕйыл, иу спектаклы хъыгагӕн иумӕ никуы уыдыстӕм. Фӕлӕ чи куыста йемӕ, уыдон сты тынг райгонд, ӕнахуыр райгонд, уымӕн ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ сӕхицӕн райстой кӕстӕр фӕлтӕр. Мӕ бӕргӕ мӕн дӕр ис амонд куы уыдаид мӕ, фӕлӕ ӕрма ӕз та разӕй чи зоны иумӕ бакусӕм. Тынг хорз актрисӕ у, тынг ӕнахуыр хорз. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад фыццаджыдӕр. Ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ сты нӕ театрзауты ӕмӕ мах дӕр кӕстӕр фӕлтӕры шы йӕ курдиатӕй шы райын кӕна нӕ зӕрдӕтӕ, ӕви зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Стыр нысаниуӕг ис ирон литературӕйы историмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уымӕн дӕр. Йе мдзӕвгӕты ӕвдыст ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕрыстырдзинад, йӕ рыст ӕмӕ тыхст сӕ хъысмӕтыл. Алы рӕнхъ, алы ныхас дӕр фыст ӕрцыд зӕрдӕбынӕй. Мӕ ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын: ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Поэтессӕ ӕмдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ. Сӕ иуыл зындгонддӕр зарӕг «Мӕ Ирыстон» ӕххӕст кодта вокалон-инструменталон ансамбль «Бовӕрнон». Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Ивгъуыд аз адӕмон артисткӕ 80 азы юбилеймӕ рауагъд ӕрцыдысты фотоальбом «Сцена сквозь столетия» ӕмӕ диск йе мдзӕвгӕтыл фыст зарджытимӕ. Ирон культурӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ йӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй Галуанты Людмила хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ кады хорзӕхтӕй, се хсӕн кады нысаны орден дӕр. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Зынгӕ артисткӕ Галуанты Людмилайӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бацыд хӕдзармӕ, загъта йын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ йын бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Президентимӕ ма уӕд культурӕйы министр Зассеты Жанна дӕр. Фынджы фарсмӕ ӕруынаффӕ кодтой культурӕйы къабазы проблемон фарстыты фӕдыл. Бибылты Анатоли ныфс бавӕрдта, Хуссар Ирыстойнаг актертӕн ацы аз сӕ бон кӕй суыдзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры ног бӕстыхайы сценӕйыл кусын. Цайтадӕм эрон. Мама, иу цалдӕр чиныгӕн ныффысс. Иу цалдӕр чиныгӕн? Сӕма. Исты тест, фӕлӕ исты ныффысс иу цалдӕр. Спасибо большое. Хорошо? Да. Радуйте нас всю жизнь, радуйте нас, пока мы живы, радуйте нас своими стихами, радуйте нас своим смехом, улыбкой, разговором, словом, пером. Иглой. Мы вас очень любим. Адӕмон артисткӕйӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн фадат ис фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс бынаты райсынӕн. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты фельдшерон-акушерон пункттӕ. Ахӕм пункттӕ ис Знауыры районы дӕр. Уыцы хъуыддаг куыд фӕрогдӕр кодта цӕрджыты уавӕр, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. 2012-2014 азы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы районты дӕрддзӕфдӕр хъӕуты арӕзт ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыд фельдшерон-акушерон пункттӕ. Знауыры районы фыццаг аз уыдонӕй ӕвӕрд ӕрцыд дыууӕ, фӕстӕдӕр та цыппар. Иумиагӕй сисгӕ Знауыры районы дӕрддзӕфдӕр хъӕуты арӕзт ӕрцыд 11 фельдшерон-акушерон пункты. Уыдонӕй ӕхсӕз сты модултӕ, иннӕ фондз та гом ӕрцыдысты районы зӕронд бӕстыхӕйтты. Ахӕм фельдшерон-акушерон пункттӕ районы дӕрддзӕфдӕр хъӕуты бакӕнын уыд ӕнӕмӕнгхъуыддаг, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн районы рынчындонмӕ ӕрцӕуыны фадат нӕй, ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ бон у рынчынтӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Все получают лекарственные средства из райбольницы. Имеют они тот минимум, который должен быть в фельдшерско-акушерских пунктах. Это те медикаменты, тот перевязочный материал, который необходим работникам для оказания первой медицинской помощи. Гӕбӕраты Эмма банысан кодта, зӕгъгӕ, фельдшерон-акушерон пункты цы медицинон хотӕ кусы, уыдонӕй бирӕтӕ цӕуынц Цхинвалӕй, бирӕтӕ та ӕндӕр хъӕутӕй ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ къуыхцыдзинӕдтӕ вӕййы автотранспортимӕ. Зӕгъӕм, Балтайы хъӕуы цы медицинон хо кусы, уый цӕуы Знауыры поселокӕй ӕмӕ кӕд куысты цыппорырдӕгмӕ хъуамӕ уа, уӕддӕр ӕй бахъӕуы раздӕр рацӕуын, уымӕн ӕмӕ фӕцӕуы автобусыл. Есть фельдшерский пункт, куда ездит медсестра из города. Есть фельдшерский пункт, куда ездит из районного центра. Это где-то километров на 7-8. И это тоже создает какие-то проблемы в смысле транспорта. Транспорт не так часто ходит, чтобы они могли остаться до 4, до половины четвертого и потом возвращались домой. Зӕронд бӕстыхӕйтты цы фельдшерон-акушерон пункттӕ уӕвынад кӕны, уыдонӕй цалдӕры хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Фельдшерон-акушерон пункттӕй бирӕтӕн нӕ кусы сӕ хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хатӕн фӕхъарм кӕнынц электронон хъармгӕнӕнтӕй. Фельдшерон-акушерон пункттӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн, кусынӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, хъарм ӕмӕ уазал дон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Гӕбӕраты Эмма банысан кодта, зӕгъгӕ сын ахӕм фарстытӕ чи скъуыддзаг кӕна, ахӕм кусӕг нӕй, ома сантехник. Ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ бахъӕуы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕм бахатын, зӕгъгӕ, хорз уаид ӕмӕ сын куы рахицӕн кӕниккой сантехникы штатон иуӕг. Фельдшерон пункты кусынц медицинон хо ӕмӕ сӕрфӕг. Фылдӕр сӕм цӕрджытӕ ӕрбахатынц туджы ӕлхъывдады фӕдыл. Тасойты Тамара кусы Уахтъанайы модулон фельдшерон-акушерон пункты. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, азилынц хъӕуы цӕрджытыл, басгарынц сын се нӕниздзинад ӕмӕ зӕгъгӕ ахӕм мадзӕлттытӕ хъуамӕ уаиккой арӕхдӕр, фӕлӕ бирӕгътӕ хъӕуы уынгтӕм кӕй ӕрхӕццӕ вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ фистӕгӕй цӕуын нӕ фӕуӕндынц. Сӕрды периодты опасный нӕу пъеттӕй бирӕгътӕ. Айразмӕ ма даже еды дӕр зылдтӕн обходы машинӕ ракуырдтон. Хорз димӕ машинӕ ласыдтӕн дӕр ӕмӕ арс ныскъуыдтӕ кодтаид. Обход мӕн уыди иу хатт. Арӕх нӕу алымӕй дӕр фӕхъӕуы, фӕлӕ ӕз нӕ уӕндын именно уыцы бон сихорафон дӕр хъӕуы гулайт кӕнын бирӕгътӕ. Фельдшерон-акушерон пунктты арӕзтад стыр ӕххуыс у цӕрджытӕн. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ уӕлдӕр ранымайгӕ фарстытӕ дӕр скъуыддзаггонд кӕй ӕрцӕудзысты ӕвӕрццагӕй. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. 14 февралы бирӕ бӕстӕты нысан кӕнынц Сыгъдӕг Валентины бон. Не мбӕстӕгтӕй дӕр бирӕтӕ фӕнысан кӕнынц ацы бон, фӕлӕ йӕм алчи афтӕ ӕвӕрццаг цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсы. Темӕ дарддӕр кӕны Коцты Зӕринӕ. Сыгъдӕг Валентин кӕнӕ ӕппӕт уарзӕтты бон нысан кӕнынц дунейы бирӕ бӕстӕты. 1040 азы дӕргъы 14 февралы адӕм кӕрӕдзийӕн фӕкӕнынц уарзондзинады ныхӕстӕ. Фыццагдӕр Сыгъдӕг Валентины бон нысан кодтой куыд йӕ хъизӕмӕрттӕн кад кӕнӕн, афтӕ. Фӕлӕ йын уарзондзинадимӕ ӕппындӕр ницы бастдзинад ис. Сыгъдӕг Валентины бон католикты бӕрӕгбонӕй цадӕггай рахызт уӕлдӕр ӕхсӕнады бӕрӕгбонмӕ. Ацы бон ӕрӕджы нысан кӕнын райдыдтой нӕ республикӕйы дӕр. Ӕцӕгӕй Уӕрӕсе ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты куыд арӕхӕй нысан кӕнынц, афтӕ нӕ. Уарзӕттӕн ацы бӕрӕгбон радон хатт свӕййы уарзтыл кӕрӕдзийӕн басӕттыны аххосаг. Бирӕтӕ та ацы бӕрӕгбон нымайгӕ дӕр нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, махӕн не мбӕлы Сыгъдӕг Валентины бон нысан кӕнын. Ацы бон махмӕ хъуамӕ ма нысан кӕниккой, уый мах бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ӕрбайстам кӕмӕйдӕр, зӕгъӕн ис, радавтам ӕй кӕмӕйдӕр. Фӕлӕ махӕн нӕхицӕн куы уаид нӕхи уарзондзинады бон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уаид рӕсугъддӕр ӕмӕ арфӕгонддӕр. Чи зоны, ирон нӕлгоймагау уарзын, чи зоны, ирон сылгоймагау йӕ уарзон мойагмӕ амӕлӕтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ничи. Ӕви нӕ адӕмы истори ӕмӕ литературӕйы дӕр ирон фӕсивӕды уарзты ӕрдхӕрӕйнаг историтӕ нӕ баззад. Нӕ исӕнгорд бафарста бирӕ ӕвзонг адӕймӕгты, ӕмӕ иуылдӕр нымайынц, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы ирон уарзты бӕрӕгбон снысан кӕнын. Любовь – это, конечно же, хорошо, но Остин всегда на первом месте была скромность. У нас в республике многие отмечают этот праздник, но было бы хорошо, если бы жители нашей республики отмечали свой собственный День влюбленных. 14 февралы хъӕзныг у алыхуызон бӕрӕгбонтӕй. Зӕгъӕм, ацы бон Германы нысан кӕнынц бынтон ӕндӕр бӕрӕгбон. 14 февралы уым кад кӕнынц, сӕ психикӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл кӕмӕн нӕу, ахӕм адӕймӕгтӕн. Немыцӕгтӕ куыд нымайынц, уымӕ гӕсгӕ Валентин у ӕппӕт психикон рынчынты хъахъхъӕнӕг. Бирӕ бӕстӕты, уыдон нымӕцы Саудоваг Аравийы дӕр, бар нӕй 14 февралы бӕрӕгбон нысан кӕнын. Ацы бӕстӕйы къухдариӕгады хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвзонг адӕймӕгтӕ хъуамӕ хъомыл кӕной сӕ адӕмы монон традицитӕм гӕсгӕ, кӕйдӕр ӕгъдӕуттӕ ма хъуамӕ ӕххӕст кӕной. Нымайынц, зӕгъгӕ, бӕрӕгбонӕн ис, кӕй номыл ӕй нысан кӕной, уый чырыстон сауджын Валентин. Ацы истори райдыдта 269 азӕй фӕстӕмӕ. Уӕд Римы император уыд Клавдий Дыккӕгӕм. Римы ӕфсадӕн нӕ фӕкодта хӕцӕг адӕм ӕмӕ йӕ уырныдта, зӕгъгӕ, йӕ хӕстонты сӕрты сӕйраг знаг у бинонтӕ скӕнын. Уымӕн ӕмӕ бинонтӕ кӕмӕн ис, ахӕм легионер империйы кадыл къаддӕр хъуыды кӕны, йӕ бинонтӕн цы бахӕрын кӕна, уымӕй. Цӕмӕй йӕ ӕфсады хӕстон зӕрдӕйваг бахъахъхъӕна, уый тыххӕй император рауагъта барамынд, кӕцымӕ гӕсгӕ легионертӕн бар нӕ уыд бинонтӕ скӕнынӕн. Цы амондӕн разынд ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ тарст императоры фыдӕхӕй ӕмӕ сусӕгӕй архайдта легионерты ӕхсӕн къӕйттӕ скӕныныл. Ацы хъуыддаджы фӕдыл куыддӕриддӕр император базыдта, афтӕ сфӕнд кодта ахӕм фыдракӕндон архайд ӕруромын. Валентинӕн рахастӕуыд амарыны фӕнд. Ацы хъуыддаджы трагеди ма ноджыдӕр уӕд уый мидӕг, ӕмӕ Валентин йӕхӕдӕг дӕр кӕй уарзта нӕлгоймӕгты. Йӕ амӕлӕтӕй бон раздӕр уый ныффыста фӕстаг фыстӕг, кӕцыйы радзырдта йӕ уарзондзинады тыххӕй ӕмӕ йӕ быны бафыста Дӕхи Валентин. Фыстӕг бакастысты йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Фӕстӕдӕр куыд чырыстон хъизӕмаргӕнӕг, кӕцы хъыгдард ӕрцыд йӕ дини тыххӕй католик таргъуанмӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыд сыгъдӕгыл. 1969 азӕй фӕстӕмӕ Валентин ист ӕрцыд католик таргъуаны литургион къӕлиндарӕй ӕндӕр римаг сыгъдӕджытимӕ, кӕцыты царды фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ сты ныхмӕвӕрд ӕмӕ ӕбӕрӕг. Ӕрбайсгӕ бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнӕм ӕви нӕ, уый алчидӕр скъуыддзаг кӕны йӕхӕдӕг. Фӕлӕ мах, ирон адӕмы фыдӕлтӕ, 14 февралы нысан кодтой Нафы бӕрӕгбон, ахуыр кодтой ӕвзонг фӕсивӕды Хуыцау ӕмӕ йӕ зӕдтӕм кувыныл. Куыд хорз уаид ацы бӕрӕгбоны сног кӕнын Валентины бӕрӕгбон нысан кӕныны бӕсты, ӕмӕ Азау ӕмӕ Таймуразы ӕнӕкӕрон уарзондзинады нысанӕн та нӕртон уарзты миниуӕджы бон снысан кӕнын. Коцты Зӕринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.